Salvete plurimum. Hodie non erit facile mihi vobis praebere eloquium tantum ut in animo est. Avod vobis loqui de meo primo mentore de homine qui vitam meam radicitus mutavit in medius non est dubium etiam si non omnia optime se habuerunt cum eo. Incipio dicens, me tempore scolae mediae non bene verzari et res non mecum bene fuisse, quia non excelebam, immo eram interpessimos. Eram interpessimos, quod dicendum nihil arbitror, magistri videbant me habere acumen me habere potentialitatem quandam deficiebat vero plane voluntas mea erat mihi difficilimum intendere erat mihi difficilimum curare disciplina scholasticas et erat mos fortasse sta duxet non puto qui iam omnia sunt molliora tempore meo scola erat dira erat valde fera magistri non nunca merant crudeles et saevi possumus dicere ergo fine tertiae mediae scolae eh, commendabant matribus et patribus quorsum dicamus vita eh, filiorum tendere deperet et me destina werunt in scholam munerariam in scholam professionale eh, superiore qui non lo pacto credebant me posse belle facere in liceo utrum scientifico eh, an classico sed fataliter possumus dicere si sumus fatalista et sed sumus immo fidele sego sum fidelis voluntas divina voluit mihi aliud et crustacus iste homo mentor apparuit in meam existentiam apparuit ante me quomodo apparuit crustacus franciscus crustacus professor professor eximius callidissimus erat amicus aui franchi coaiui erant ergo erat dicamus auita figura erat persona auita erat canutus erat rugosus. E erat senex, erat sati senex. Pensionatus, professor. Professor multarum rerum. Sed illo tempore curabam studiosissimus astronomiam. Et avus meus No, erat bene eum, crusta, cum erant amici, tempore infantiae tempore pueritiae tende avus meus factus erat pictor et ille professor laureatus in germania in germania illo tempore erat valde laudabile dicamus erat coiptum maxime laudabile et ergo commendatus est mihi ab avo in vitatus in domicilium crustacus crustacus erat polyhedricus erat multers homo callebat artes multas pictor astronomus aegyptologus erat musicus etia. callebat coquina callebat Latinam linguam Latina linguam callebat multum et ille vidit in me quod nemo poterat videre quia erat valde perspicax erat valde sensibilis erat dulcanimis Es sed erat aliquantum affectus illa teia mania. Mm? Potestis intelegere. Eh, divina mm, insania affectus. Locutisumus de astronomia, diu illo die et ille. Intellexit me multa callere. Uiuebat in Germania, sed verza batur urbitelli, a state. E loquebamur que telefoniche cum est in Germania et consulebat ille dixit nullo pacto dixit a homo nullo pacto sinas cum unum peter scolam professionale mitte eum ad liceum classicum et fac ut conetur saltem benecsit benecsit eh, in liceo magistri me amawerunt principio non erat facile vita mea mutata est Ego non possum fingere vita mea eh, Quorsus sine auxilio crustachi eh, franchischi crustachi est eh, falsinomium yeah non dicam nomen plenum se vocabat crustacum non crustaceum crustacum eh, qui adicebat se esse valde forte dicebat se esse integerrimum et se semper victurum sine timore hoc volebat saltem patefacere nobis videlicet habebat suas eh, debilitates possumus dicere sed non monstrabat. Saepe spectavimus astra una eh, habebat bonum telescopium et videbatur collineare telescopium ad stellas oculis clausis ille valebat in venire eh, galaxias nebulosas stellas binarias quinque secundis, quinque secundis, aliquid incredent, Era professor astronomiae, eh? sed erat etiam aegyptologus, erat etiam aegyptologus. Et pro virili parte latinista, latinista qui ha incubuit diutissime in lingua latina, et valebat legere latine, nunquam locutus un latine cum eo, qui a illo tempore non poter. Fortasse etiam compos erat, aliquando tuli scriptum aegypticum lingua aegyptica et ille coipit in speaker et breviter mihi dixit de qua esset et quomodo legere tu mi di kebat esse pronuntiatum aegyptologi cum ergo nos non dum bene callere eh, vocales nunc immo calenzatis bene illo tempor, ex tempore quo <laughs> ille eh, dederat opus opera eh, non dum callebant alia crustacus erat incredibilis som erat homo eh, callidissimus acuminosus erat formidabilis erat homo formidabilis habebat uxorem eh, germana we provincae in situ archeologico etrusco et ille callebat etiam illa callebat etiam callebat historica callebat philosophica callebat oh, plus minus omnia quae poteram illo tempore intellegere callebat et eh, delicate fortasse nunc latine aliquantum minus intellegeret qua meco non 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 certus non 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 dixer in certe eh? mm? et eh, crustacus erat dicamus non nulla qua non mi dicam sine eh, sine ire studio erat valde uh, ridus, erat aliquantum paranoicus iracundus erat valde iracundus valde informalis amabat nietsque hm nice amabat philosophum et callebat bene è un filosofo et were vole bat qui were illo pacto hm? eh, decretus est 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 decretus animi tego wiwam illo pacto Et, et non est vere multum curandum quid di cantali quid fa cantali qui erat Nietzscheanus homo et tergo sic non erat facile loqui comeo erat profunde anticlericalis anticatholicus erat pro illa philosophia filosofia romantica possumus dicere et existentialistica fortasse aliquantum nihilista nihilistica habebat sua propria habebat sua propria e et iurgabat constanter. iurgabat constante erat homo fortis erat homo dannuntianus aliquo pacto quia etiam septuaginta annos natus se eh, proiciebat humum et flexiones mm, unum duo et deinde etiam valebat supplodere hoc modo erat incredendum erat fabulosus erat homo fabulosus deinde mortus est cancro et uh, eh, codictum est illeus quae ad finem vitae suae volebat integerrime videri et nunquam dolore monstrare et prebere suis caris mortus est in germania friburgi et hodie volebam <laughs> cacumen his bergi vobis monstrare narrare deum Possum facere centum pelliculas. Deo. Hoc volo dicere. Simius cogita et simius dicit. non nun li dixerum, tu es catholicus quia nunquam affuisti hominibus eh, alienis a tua doctrina, a tuis creditis. Mm -mm. Crustacus erat mentor. Erat plane eh, op positus a me. Ego valui intelegre per me quid esset mihi congrum, quid esset rectum. Ego semper auscultavi omnes. Et valui cogitare meo cerebro, meo cerebro. Ergo, si dicunt, ah, tu vixisti in uh, hemisferio vitreo. non minime. Crustacus est amatus, eh, semper habeo bonum in corde Deo, videlicet intellego limina crustaci. Crustacus erat crustacus. Alexius est Alexius, in proximum.